Сахасинин спортивный тусту федерации тем президентинен санаталылыбыт Семен Березин. Бүгін спортивный сунылыстары кытыр көрісті. Аған спор қасты көрігін бағылауыт болан бойыгеға сыстыға сулап бұтым. Федерация бір бұлығын етігар 2-10 сылттан бар бұн. Бұ кәннеке кемнерге Россия сүрін тренериттен сағалан судияларға тие өлілген келімден кепсеті. Федерация хинен анманай гытын попечителлер себеттерден бар болла, бересидетелінен Илдархан Игор Борисовы таллылар. Устапулар идді ол күдді гректи римни көңіл тусту жақталлы тустулар онна сурды көрін киддилер. Бастакы вице-президентінен Джокуска аэропордың директоры Николай Месниковы, вице-президентінен Павел Пенигіні, Николай Старостины, Дмитрий Ушницкайы таллылар. Федерация бірбылы нетігар 11 кейкидді, манна спортсменнер, тренердер улахан кампания салаятчылары баллар. Семен Березені сүрін үлі ұлыстарға федерацияны тәрігі ғытылыға денетті, кәлір неделі афанаттыр кітары көрсер бағалақ, федерация толыру күйінен үлетін кулын тұтырға. Роман Дмитриев турниртін онна Николай Тарскай көріқті етіттен сағылыға. Мен бұланым ден бүкіндерге тренердер күтті көсіметі, оны общественный организация боларын бұытынан болельщиктер күтті, фанат клубтар күтті көсіметі, кенелер әтейлерін істеметі. Оның тұн, мен бәм бастагеден бұрас болар, оның диагностур ұрықтынады. Бары бір направление, бары бір сананнан үлелек бұтынады, тұсту ғайдарын тұғығар, бейгі бұл. Национальный кюрюмик болдар.